Ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Mwanchumulilia Ndizi TV ngokwali nibene ase entunda ende ime jomoroberio wensakia litukone lieti chikane lituko ni majenga abantu abange lero lituko lyo mwali bagochia emiremo FRIDAH asengenjo niko barachiko chaka omotimoko omonene obuchingera epasaka asigo mwanchumulilia Ndizi TV na kwali nibene ase mambia yabono ande onsi ase ototengerete unabotambe kiko iburenga TV yao yabekire omoroberi obwensakia manyanga yaragire chinza 12 nabo ibachaka kuyalika nibene ansengencho yoko genda ase emeremo nabo yokubwata ekebago kieru tukotomanye ngayo enda totobwati korwa amashabiki tukorwa ase county ya Nyamira county ya Kisii county ya Nakuru Kajiado Nairobi nabo igoti county au ime iye ENSAKIA Kenya na bali nibene ase omoroberio bwensakia ase boyo mwanchubuliro Ndizi TV amashabiki itokorwa ase chinse cyangumbu bakora wana shabiki enamba ayemo omushabiki to Kennedy Gisemba so ime iyo moroberio bwensakia nigo bono moroberio chakabene tumanye ngaya obotobwati korwa na boygo anekinga kwa birosangana incho kerengere kyao na boygo korwa amabori yagocha ase umuroberio wensakia betene ngoro kwa joba MAANGI Nigeria nengoro kwa FRIDAH KERUBO ne mambiengi ya munguru atwancheire tobere tokoboka na baigo gwikirana ase studio na kwenekianga tobere togokumanyia ali abere kagokorekana kuralitko lya igoro goikira emambia ya bono igano gosemere kwanenga mwanchi umuriria kwa bere gokoboka buya kole ne chinguru kigima ekeralire litukerigaria ALHAMISI ni metenga bange mbagenda takwerobelia ase ngencho yogosoa ase kibagoigo mwanchi umuriria kyogenda takwerobelia kora manyango kurasige seni kia Ndizi TV asomorobeli wensakia bono mambia ningi kelitu akorobeire ase mambia lero turababere batatu baso asomorobeli oganelia ababere batatu baso litkoligia ase emambia bono gekero metenga litkolia ALHAMISI ni TBT tonyoringonga ingi kelikuale kokora emia kelia maiga inyorango chinga kichobwana bwabo mwanchi umurigerelia Karango kumanyanga olio kwanekianga chibi channel yogi ya gwikira sore asenchira ya bene nere Abigael Nyanchama mwanchi umurigerelia nabo kwenda gutubwatia asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asinsemo ya website nabo kwatanya gwetera www.ndizitv.net sangana ntwe ekerenga likiago gwetera asi namba yesimi ya 0792192834 mashabiki aito CP orase county ya Kisii county ya Nyamira tukubatenga boka tune in Ndizi TV bono mambia elinde tokumanye amange wakire bya jaba wakire bya FRIDAH niri tukolinde ligia omunguru abeire gagotochakira nabo gotoigorera korirora ndakora litukelimo gochia anserinde taliegento kere ekiororo FRIDAH na kimambia were emambia nere ngiye kegima anaranga lero lirumbenga ndibwatetense atimeti abantu bali bakwenda gotore chae bono mambia bali mibeke baligie chae timetinga kipago sibadili neri imiriri bono mambia
Kulinde ndo chinga abange babo mbabwata chitandarua kulinde mbari batabuati kulinde no kolemere Frida kikwa rero umuremi yetu egatonga kia imambi gakugenda ase etundubali nabwendrete agwe amaskania ye nakeroro chingi enseke ndeteiga na barabwe bakuorie chai mali kwagunga bagoike etundubali ate nganye chai agotebwati amatabere nengoro eyungo choli guri by the way nyako ire chai etundubali job yes okay etundubali na tebe kene nanya ko ira chai kulini nkorarande naikera ni rasi tundubali nkorarande amangana bahagocha baitira by the way nyati kwanya konyora bagoteba nga heart break yo bwancha ni heart break ire worst lakini tiango tebi heart break nje nanyorire ne yo gotigwa ni gari echai yani ukominyoka lirigwe ikire igotete ko sa tundubali ime egari irie kwenda guchiari ya gotiga ni echai umenya ko igunga echai yago yarari umetege korara okonyora nga egupunguza chikiro alafu komenya goikaga ali ko igunga gatebinga echai yago totoleti buya lero na ago metinga kwatara buya kwamanya gochori kwanya chari echai ngato mule miolio lesko gari buya kebelgi echai na maite ningingo kwanera watebinga chore echai yago kwa yumuransi nandi gwachaka gochora one by one omanchi muri kero echai yarari bono mentekere gari yago tigire igo which means mpaka mambi naliye gari gocha andike gocheke mambi bigoko nyaranga chikiro chiri gwa expected nya gwa pimetege tonga kiago nga lero ngo pimole chikiro 15 kwa nyaranga chabere chikopungwa baka 10 igo I salute you all abaremi bari beke meligie chai asemereme miyamo gukora. Yes, Frida, mutambo maite tutaracha kalituko ndio bia tuchake na Nyasaye. Okay, rari tukoria rera tugocha somalingana korwa ase egetabu gya Isaya 50 ogosoma kwa yoro chirerwaye orutangani akero ebukwego totebya bono mambia nga imoka obale ngake goteba imoka taringo ikaranse oimoke okoreki obare taringo mese oenekira na ki kwabere gokobara nga ekiagera nga omubaso ogo ni gochire bono mambia omwanchi muri ere bwenete koimuka obare taringo omusundo ochire taringa nembura yachire ingana rigoteba nga no mugaso owo ochire obwenete koimuka obare nga no bonene obomonene bwakobarere taringo obonene bwo moiboli ogo tali obonene obumusani ogo tali obonene obumoiri ogo no bonene bwomonene bwakobarire mambia yabona igono gosegeta ko nego chia asoro mwanchi muri ere nga imokerera igoro tigago ikaransa imuka bara ekiagera nga omugaso ni go chira sole obwenete kubara enseme yiga gose ekimambi kya lero nga obonene bwomonene ogo bwabere bwo kubarire mambia ya lero igo mwanchi muri no gosegeta nga akano nyasabere kago kwinyereke mambia kya bono iga tobasa go ikaransa tobasa tanga embura yantwerere bono nga umusunte ni go ene kirwa sobugima bwane ne chinga kichago obwenete koimukerera igoro toganya imukerera igoro gendera kobara. Yes, Frida, maite Frida chinga kichinde no morandia. Frida no musubati omobwete Nyasaye. Ni maite na kikegerete bako bwatera na nere Abigael no mumina wekanisa. Oka. Wegerete shoye naro agerete eshegendrete kogenda ale. Frida no moteli asi kanisa yae. Abigael nere asi kanisa. Mama director. Ensakigenda kwenda bosio asengecho amasabo na boiko akomo Nyasaye na buoboisi azote tanga wiki yego ikato chene chinkoro cheite kegera nganto gendeta kweroberia abosibwe pasaka igokera umwanchi muri rero chenga to weke yabosibwo monene na no bweneta koimukie getambikero talinga no gwanja kwaito to abatoko mese mambi yabona iga talinga ne kawaida
Frida nga mambi jobu abu kekira na somoro bili bw'ensakia ngo irero koboko kwa Nyasaye. Yes Frida na boigo buna botambe ALHAMISI ni otokoto kumurekera amangana alia yige korobo sasa umuntu kenye mukotobero kanga TBT Thursday asto kwenyolia amangana alia amakoro ase umuntu mulelia Ndizi TV ni matene ngano bwate bintu wakorere kare ibintu mbere kwa roche kare ora go gotonyolia emambi ya bono iga erinde aseli bwa eri munento tobetoko kubigoke na kubichengera Frida timatinga ngwa kinete chinga kichiri umuntu gotwara ebunda yarengo botenenku umuntu bwate bunda renge umuntu botenenku kabisa na inde egendo kere kongo kinkelinga abantu bali batukite chibunda na bare gosomba ekebuse Frida ngo mete nyumba baka bono iga ngo mani ngo mole nyumba ya magokoro ando tenya abundi ya Frida abantu balia warunga ekebuse goruba ekebuse nande keliye kerabo matendo bwate aina yebibuse nkonyorore nkiroro kerikere kibalire akiride abantu squeeze ba advance lakini ndio twanchite ekebuse keliye kerabo ekero mostly ekero kwari konyora chinyomba chikomesa ndiri tweroberete go chiase suguku okonyora nimete egechanwe ke abantu bagochanere tuke okonyora ngekero kwomererire gwetirie kebuse keli wachora mauga nege chanuo keli twagapambire chinyomba bo bebi wamenya ko liye bitabu biri bikoro kwaro asia mauga kwa bibutarana na maga by the way I miss those days yes yendo kyara gekongo kinaba subate ekero amwire kubeka chianga chiri cyoko nyumba ento kumanya taikumanya ngabo no bochapa anya koranga ako kerete merimeri aya ako mangora Frida akenyumba yabwenera lakini rende abasubati barero roche mbanyare ko machinyumba abasubati barero abataitase bawa abakomopo by the way bakoranga ukunesike no bochabo lakini nchira bagotenga nonyerero ni nyendaka ogoikangome ni ngomere jirani goikangome nyumba Frida no kuragera kwabere oboko byara basubati batugete byara bira zango stika ne stika babigeta ndochinga okoma nabo kuraba kwangire gotoingirira nimbegete chanera wewe ndio kwa ndaliza bu isabu ndikolemere kwa kuzie byara wikana virusi nayo Jabrero amwire atanitwanisha asubuhi hale obisi ando wancherete kora gende lisa bu Frida nonye goko ndi lisa bu erusenke ninde byara ni maitege kali mole litayo uso muntu usige inyumba tayo muntu akoma tayo igone gwendereta basubati balia ni mate baenda takuya gendero litkolya mweli bakwa ndemeremo Frida nimatengera chikoberu sentami by the way weekend eko extend weekend ego chaka mapema ochaka Friday Saturday Sunday igonera bantu ngaitenga gigo ikasasta konyana barure merimo tegego senjera yabene yokuyaligania sengencho yochia gochigocengera mutimoko obwe Pasaka bose asumuno bekenya mulero Easter holiday ana jabra yakwa bakwa okwanera igoro yechinchara by the way na maena aronche ekerongo endaka oika make sure nga nara arusiri ebyale ebi because ni maite egasiriere nkagari akaro korigereria nga na chisuguri nchirororo chirikie chimbiro maite bono na tachitoroserie endagere gas ekero family ya chiramo endagere lite gutoisana oika toro to uteliko by the way to atichingo ye egasiri okora yonzi producer negare bazegeranga ririo kwarura magoko ya suguri tonyara kwarura nebyare so baje bari ni uchiwezi suguri ko bwate suguri ne still aya to konyara actually nagiye konyara nga abantu abange kero bagochanka ngonyara uri bagotara anyembali bamenyete ase town bari geto muswati bwemere mu nyumba akonyara nge bagotara nere ikiagera nga bakogenda gari egasi nenge barakore especially nga gonyara gusibi chisuguri ta konyara gusibi
na bera mobera akongo yo mancho morigereria ga kakerio ko mabone gatarira isi oranyore by the way bantu bakoma atarira isi. Yes, FRIDAH koiko na MAANGI aga entertainment city ya Kenya. Anene mono ase orogongo ruwa Gusii ase tukuligoro twabeta koranga nigo aboro kyugwa chiribu ibere nechimia isano nemo kurwa ase county ya Kisii babete bakobekirwa egutwa magara konyora maigerio inseyo moroberio wa ajiri omoje kobetekiranwa n'umugabana we county ya Kisii asimba aracha sabeta banga ninjera moyo gokonya abasaina bayo kubasirere ndekonyora emirimo ase abete gotebanga nigo arachi kobeka okoboko ase okoene kinga chitivet ostuskuru cyobubundi cyabere chikonyora chibesa chisaine nabo go chibwendrete elinde go chikinia ase ekerengo ase boigo abete goteba ase ntunda entanga ni tokoranga nigo mugabana we county ya Kisii abete gakumira na Elijah and abete gakuba gusanga ase epodium yemo nolia abagakoraria koba omukonyo Elijah obebo na boigo egati abali babiri bakomerera kirugo kirikyo bugabana tobirunga Kenani James Kenani negati abaribande ababe babiri bakomerera ekirugo kyo bokonyi umugabana amate asikolinde egati asikolinde nsemo yabara yabo abate bako mwakera ekoko mugabana we county ya Kisii asensemo yayo liyo bagago choro nabo igilitire kubeko busibe bunge Elijah obebo abete gwa kambi nabo kwiru otebanga nachikogendera kumubwatesia ase oikirania emirimo yaye asenchira yubekena robot yuri abete rokwali ganigwa nere Steven demo yangu turarango na ralia yabete kurwa ase ense media ya Gusii Stadium. Asoma ya golero ime ya Gusii Stadium nigo yabaritangani pia sevalia konye bakagere komerera matekerego kyobo konyi bumugavana gati yabo Elijah Opepo James Kenani Kefa Mugaka gati yabande komira naso musangrekano yomo Ada nomor umumta sini asyire tiga akole asyire somerete kayu brawane ono uwaje sisi umekomoteria kwa excellence asikuwa mali gaba urotrangane wewe gaba tuangiza nini juzi mimi nilikuwa nazungumza hapa ndipo kama na muda akiwa hapa nikamwambia wale watu wengine wanakudanganya, si ni kweli? Na Yesu mama ndio maibaki ya Mungu. Ndio achaki tumewaina tumeti chikoti. Kodi mara mwako ya kustress busa. Na wancho mwako ya nitaemia. Etu agora mkesi ya ya combination na tigana. Tunaona mai Last, Your Excellency, thank you for finding me suitable to be your personal assistant. Your Excellency, I will not send the money to a wrong number. Chinga kiechio gatie chinkwana chiarero nigo chia murengo mo women rep Okisi Doris Donya Aburi aseba mogani atia guheswana nia gatia bali barekande ko mobunia umugavana Simbarati. Kisii County and the Deputy President of the Republic of Kenya. Abantu twara siasa nyingi yoita the governor. Tukikungana Deputy President Tarani tu. Tunaangalia security pale wawili wakipigana nyasi umia. Mungu ina. Hizo sasa ndipo nataka kuibora. Mungu wote. Sasa sisi tumesema kiongozi amechaguliwa akichukua microphone akimambo yake mkutusi gavana sisi ndio tutakuwa chini. Wamama tumekataa Donya aheshimu first lady na aheshimu gavana. Na sio tafadhali. Na sio tafadhali. Na kule semole. Kule na magende. Nonye nabo
abwatani omugavana Simbarati nigo bamuganirira agendereria obokoreri bwa serikali yaye atabwati bwo babonde bwensi. Your Excellency, mimi nilikuwa nasema hivi vile pastor amesema hapa. Sisi ikiwa ni wafuasi wako, wewe usikufe moyo, choma mbele. Ukisikia watu wanakupiga vita, tia komanga sikioni, usisikie la mwadhini wala mteka maji msikitini, panga kazi mbele. Hapa namna gani? Therefore, I want to urge leaders. Our division has costed us so much. Mpaka viongozi wakuu kule juu wanasema kwamba they cannot come to Kisii simply because kuna watu wanapigana kwa matanga. Basa ni watu wanapigana, ni matusi. We can't move. Ndio uwanja na toka in that route. I want to plead with my leaders. All leaders, please, bow your hearts. Let us make sure our count goes forward. You are not going to distract me from the course. Ukipanga vita, mimi naendelea kupanga maendeleo. Kuripoteria Ndizi TV korwa segeti kia Gusii Stadium kaunti ya Kisii eletaliane Ndamo Steven. Mwanjumulia Ndizi TV oruono roboti kurua segeti keliage chigosori kia Gusii Stadium astopetokoranga nigo omugavana we county ya Kisii abetabikirana aronabo igo abarai anemono entunda entangani abeteka komerana negati abali babeire bakomerera amate KERUBO kyobugavana kyobokonyi ubumugavana FRIDAH kera whatever igoro yengane yabete koba Gusii Stadium litkuligoro kero kurigereria yakegima kero kurigereria umuroverio mugavana Paul Simbarati aberiga koleta sense moya basaye kwene kebuna nkonyora bali amaigerio igoro yobutumiki we computer nigitambukiro ekiyago cha ase murayonde bwensi oyoganiretie amaya abasaye kero kurigereria nga siasa chabete chikwene kigwa sense meri baberi bagosegeta umugavana bekago kora emirimo nabo igo komochya bali bagendete koruta ebyara obokoreri bwaye abaeneke nga ngoigwa na bali batikane chisegi elinde baye bakwenekia amagendero. Yes FRIDAH nabo igo anto beta koranga nigo abare bagendete banga ngabantu bali bagendete kungaina munda tamanyenga nekenenga munda na abaseri baye byabakari como gaidi nto ganyeta rotorere aseke gambero ngagetenga omutinyo yokane togosoa anto betogotegerera na ndiki na kiaye ngakikirabe gekogenda nabo igo to betokoranga nigo baendete komochia boigo omo teneneli wabangina bose women rep ingane korokinga nonyanga amanganaya yokumwaka isiko omukonyi Dr. Robert Munda kabete gakuika bose wa senate libere lya seselia ndigente mi county ya Kisii ndira baligo kenigwa ekerutoro kinga nonyamage gayo gochorwa kumu oyo gochikobo mukonyi ubumugavana abange mbaroro babeire bakomoko bokonga atiga agendere gusika bose mbaroro babete bakomerera amatekero gokeri lakini babeire bagoitaba ogochora kwayo mugavana. Yes FRIDAH ekero koranga babete bawekirana stadium ingia gotorokia sokoro kwao ekero tokoranga bali babeire bakomerera ekero geki okoboko babeire ani amate babeire wikira ase omuyego litkuligoro ingia koroke FRIDAH ante babiri bagalinde mugavana babo se ponchire birengeri bose korengana na inchira wana tebenga egente getanganige korokia bakorokia nga babire bagoitaberana no gochora kumugavana naende eli akabere nga bakomoroki nga talikiro gyoka batagete kurwa sare mbale nere chinga kichonsi chokoenekia nga ngokora bali mirimo nere. Yes FRIDAH okay anyway bono again tukanye tenkelinga tiga abaraya babono maiga ichisaga sageti na boigo amabera kisiasa kuira
nanse bono tikabaira nense naende bono bachakora emirimo na yarenge naende una ebwendere no nyana bojoba akero kurigereria because Elijah Obebo yobete kagochorwa ni gali ngumunyakiro bwa sensemeli ya Public Service Board igonga naende libagandiro ritigari toro ekero kurigereria ngakagochikobo officially omokonyi bu governor we county ya Kisii anga libagandiro ligo chigotigara igona enda abaiga bamirete kerugo kyo bokonyi bu governor igo mbara kumoyo mbaro chenga akabaganga roro kara serikali ya county ya Kisii yes FRIDAH nainde egento kego toro kinkeringa abange babona abanyali bali ase igo nainde no munyali bali obereka bachorwa ngomba bwate akosemelia ande naro mugaba narabuze bo kulengene ngoiga nebane kinga babere bakonyora egetali ase serikali county ya Kisii na mangerenda gendete gokorekana sorogongorwa Gusii ekero mwanchi umurigereria torochenga abanta bange baimukiri getambo kero na koenekia nga ngotuga bare chinchuke ngaite ngase binyoru kwabere gokora ngambaro ro bagendete gutuga chinchuke koli ndo mwanchi umurigereria nigo babere bagosemigwa baenekinga ekero bagutuga chinchuke chiri mbali gotuga angena sabantu bamenyete ayankubwatikana nege korwa kyabetege koenekigwa aboli tukore igoro ase chinchuke cyabete chigoita omugako yomo goika ogukwa ekinege kora kyabeteke gokorekana sensemeli ya bocharike gotoka ase bunge ya bugetutu masaba ekerolende omubero yobete gokorusigwa sayo nabigo goikigwa ase ngendu n'abanyanyimbo korwa sensemeli ya keroko muri kichopol kapokara nabeteka gukira na stinsemecho nabayo gotwariganiria orobotiro kubwatia abanyakenyora baiga bekenyureke gyabocharia nigo litukoria rero baboka no mwichano munene maiga yomugako yomo aserieta kimaiga musioma kunyara kabaga kubinderirwa mone chinchuke wikagusiria obugima bwaye omutatu mintulenge omutomokong ortega siani jingusana kabire jesha kajakarita agugira bone yakonyenero le muntu watakonya kifanya sisi family bon taru arete tukumbinga kibona ngakianya kana ya accident ile kamuneye turino bwa sana ntumaitinga nekene gosinga kire bamenya baiga nigo bakwereranga nyagusira litukoria rero mambia nigo atarira chinseme chiga cyabo charia ase chinchoke chiga chitugiramo no mwa matoya mukora chinseme chiga cyacakogosagana etugo nabo igo chanyara kabachiko musagana wika bunasiria obugima bwaye Samaria tan Samuel manu mutule tubwe kenyoro Rumugako twanyora mambia na mworo kia sesi gale kokuru Oika muina sege osiki onyora somusubati ondako ni mesi Oikaranso onya gotebi omusubati ondenga nkolioro mosiokora lende tima timune birengeri bya ikonya bya mutalire Oyo motebi ndi koli mosi nayo okolia Olio omugako olio mukani nje timbwati maino nkoliera mosi Wano mugako lindo maetinga kiachi gutoke meteme ne chinchoke chinga kichiamo kabaka chiamuita bamenya baiga nigo bagendere ko babakugikiria obutugi bwe chinchoke anene echo chagendere ko bachikoreto muchando ase bono baganirie chinchoke echo chinyara ko bachikonganywa koruo asayo ekora bana gweta barora abantu twansingo eta torora emetane ga kitibire twancha nyarusi parango yeto Omanyane chinchoke no ale mugonda alenge ngagacha gwakerwe simio chigocha kokonyo mugako yusi Nero koraba nigo bwa bambo mulieto kora useno sana usoso ile ngoro yegutoyi Oyo chinchoke titirne yanko yana Noyo tukete chinchoke ne yanko Wano toko sinyo stokolonga koru Njena tukete chinchoke kale na tukete kesakweke na tukete tare pi alerute kale Kana ta konyora se akeire ngatika ko tuka chinchoke Wano utachi toko tuka chinchoke no ngaini Ningana boigo musine chivo keroka township Kennedy Ndege anyara ko bahaga ko gikiria asaruro gochikanga chinchoke ejo chinyara ko bachikonganywa korwa sayo asegeka ge chinsemeronge bire na inye Abantu baminto ntuna bagusiyo buri mubwayalire amangana yo gotuka chinchoke tinigo chikori commendi ase location yane so ekobe sand warning amonto tayo gotuka chinchoke within my location ekiara space tekoritik teyo igo kuchimiri singa ogotuka chinchoke it is a no go zone in my location igo na ati gosaba abantu bonsi abagusi chinchoke muna bono cheito mugako onde bwensi ogatugete agenda arusi
muna wone echi chiabo charia omonyene ana amoire 24 hours mitane itimbasa konyerora omweli oye nigabwatu kirobo semia gochiase bali bonsi paganete gotuga chinchoke oyo ratuge atoeli rube likoro kikorwese ministry ya forest ngana abwate forest asa gotugira chinchoke ne baroche goikato tebinga roche abo abantu mbaro bana nko enda bare bo chiombe ngulisi chire roche etakeire bono gakitari go birende serikali akori mikakati atirisi bafundisa abagutukwa ngakija kiri gutukikera bono bujanya gwitonde bwe ginko ripoti regetaseni kia wanchete kia Ndizi TV kurwase kanyoreke kia bochalia ekyo gigotoke meye sub county ga Masaba North meye county ga Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp okara abanyakenya rabaiga bekanyoreke ga kia bochalia nigo ritukoria rero baboka no mwichano monene maiga yomuga koyomo aserieta kimaiga musioma kunyara kabaga kubinderirwa mone chinchoke wikagusiria obugima bwaye umutatu mintulenge umutomokongu orte gasia ni jingusana kabire jesha gaja karita abigira bone ko nero le muntu watakonya kifoina sisi family bon taru arte tukumbinga kibona ngakianya kana ya accident ire kamuneye turno bwo basana ntumaitinga nekene gosinga kire bamenya baiga nigo bakwereranga nyagusira litukoria rero mambia nigo atarira chinseme chiga cyabo charia ase chinchoke chiga chitugiramo no mwamato ya mukora chinseme chiga cyachako gusagana etugo nabo igo chanyara kwa bachiko musagana wika bunasiria Njumuliria Ndizi TV oroboti roichania FRIDAH ni matinga abanta bange asingencho yendemero ya berenke babere bakoyogwa ogosegeta kwene kinga nkoligi bale chinchira au cyo kwene kinga ababere bakwirigeria enengo yobugima FRIDAH kolende ekero buneki yakoba inkera bote ritangani kigima tokorarwa ngora ite abene guchase amateyo yabeteke gusiria omugako yo kolendo botugibwe chinchoke no buyabole ando omuntu nabako bagako enyorera engere yaye ekero kuleria abantu bali bagotuga chinchoke ebintu nebinge bako ni kurugari ese chinchoke ntwa bagusito metenga no buke buka kolende ebintu nebinge lakini rero no gosemigwa kwabere gukurwegwa ngam mbabisa gotuga chinchoke egali asa abantu bamenyete twarare chinchoke chigoita chiombe twarare chigoite etugo ekero bagotuga chinchoke chirinonye baganetie koligia engere yabo yakira lituko tigabaire libaga asoko enikia ngankuri barase barabe bagutugera chinchoke cyabo yes na boy go FRIDAH maite na bere koranga chinchira au nchiro chabere chigo cha ase akwene kinga chinchoke nchiro chitali korasa nchiro kanga stingless bees stari chimbe igone bwendrete abantu bigo baba koligia chinchira au choko ne kinga no ene metani ri FRIDAH tuja ko tuka chinchoko chibeki angena mwao ne bwendrete umuntu chiri no ngo chiroche mate chibeko chirmata tambe sabantu batamenyati twene kinga ndo basa konya wade basokana gune kyagera bono umuntu obaga goitwa unga oyorata oyo monate nga nyanko ya yolingi nabo igo ingane yo goito ku muntu buno nabo konyaranga yabere igekoleta ogwetana igatia abantu nabe uruchingana no musacho oyo umunyene chinchoke ni ngabeteka gusira akabura kigima mbaka abangi bakumitinga ya chiete yaranga bono yabere ko moleterera iko FRIDAH no na ikoro muntu ka ushake biasara nagwendrete araligereria ngaki abama inganeye irabe gekwirira obwama tobiye gatiere naba balwa munchu kanene ende mbobe kyoboso obuya bugwa chaka ebiasari omanchu muligereria kero togendete kurigereria aliagendete kumulikerwa ase orugongo rwa Gusii gono kogosemia tokogosemia ngaligereria sura be gukubika chinchuke chiago nchicha koleta obwamate obube nchicha koleta sare nene ase orugongo rulio menyete kikirabe ge kuirira nayo gutamakorwa ase nkele kegaranga nigo ekero kwimuki getambo kero kyo gotuka chinchuke nigo obwatekerenga yokorosi chibesa igo chako rekana ngakwa beriko gutamakuru asinsemo chiri na bekorokana omuchando kigima yes FRIDAH boigo na mange abeteka ko baigo litkorigoro so tokoranga nigo abarwanireria abalia abo busibori nse kyombe kya mau
ane monokurwa ase orogongo rwa Gusii babete bakumochia serikali ase ugutabayinyora buna abanyangongo yemaega yokwigirira ensi ya Kenya gwikira konyora obusibo roboti ni rwabete rukwaganigwa nere Vincent Onyancha then Frarango naraliaya abetega kobakurwa asense ya kabiri ye studio ababwatani bekiombe kya Mau Government Council kurwa asa orogongo rwa Nyanza bakora wano munyakiro Pito Kibo ni gobono baburia bantu ane mona abwatani ko ene kinankweri kibare goetera ase kiombe kyo busibo chiwakanwa engere yabo kurwa se serikali. Leo tumekuja kuzungumzia mambo ya registration ya members wa Mau ambao serikali inataka kupanga wajulikane vizuri ili waweze kwenda kwa compensation kama itapatikana. Tumekuja hapa wana Mau hapa ni council, tumekuja kutetea haki za watu wetu, watu wa Nyanza. Tumeona kwamba tuingizwe katika charata la nchi yetu ya Kenya, wajulikane kwamba hakuna sehemu Mwingereza hakuingia. Ukone menye kaunti ya Kisii ni gochinga kicho okibaboria abwatani ya Mau kubeka obotoereru aguchase serikali achibachiri barachi wakanwa gose koewa. Wacha tuseme ukweli kwamba hatuna kiasi maalum ile ambayo tunadai Waingereza. Ile fidia itakayolipwa waadhiriwa wa Mau Kenya, hiyo ndio itagawiwa waadhiriwa. Kwa hivyo kwa siku ya leo tuko na furaha sana kufika hapa Nyanza region nzima, kaunti hizi zote 6 tumefika hapa, wasee na wamama. Tumekuja hapa kwa ajili ya hii Mau kwa sababu imeisaa enda miaka mingi sana. Wamama wetu wale ambao wangesaa watu wa maana walinachisiwa wakawa ambao hawana manufaa katika nchi. Jinga kichubo igoni kwa mochirie bali bagonja kanania mangana se mtandao na boigo chinkuma buna mbachikwa kono chibesa goetania ekerengo. Wale wanaosema mtu atalipwa milioni 90, mtu atalipwa milioni 20, hiyo si kweli. Kwa sababu hiyo pesa haijaingia ili waweze kugawia members. Ase boigo barugo kurogo tindi ochi ase bali bagosaba chibesa abantu riko nyaroko balikia aso mobo. Zaisi mambo ya fidia ya Mau, serikali yetu ya Kenya ndio imepewa hiyo jukumu ya kupeana hiyo pesa. Saa zingine unapata mtu anaambiwa leta 16,000 ndio uwe member ya Mau uende kulipwa na hakuwa member. Ukisikia watu kama hawa epuka nao. Na mtu yeyote katika hizi county za Nyanza region asipite vile tulisikia kwamba anaandikisha mtu, anamuitisha pesa, wengine 3,000, wengine 6,000, wengine 16,000. Lakini udanganyifu ndio imekuwa mingi, na hiyo udanganyifu mchihatari naye. Aya ni gagocha kubwatikana no bung'eniriria obwarorokane koene kiwa ase county ya Siaya abwasa abwatani abo babere bakuriana nigwa chibese chiabo. Daka kidogo anasema nataka tengeneze sisi SIM card. Tutoe 6,600 visa card. Tukatoa pesa ya visa card. Hiyo kakaa namna hiyo. Sasa tena anasema anataka shilingi 4,000. Tukauliza hii pesa naenda wapi? Umurikyo munene bwe kiombeki kya Mau nigonere ase getiro kwelikia kwa abwatani abo wa Mau. Omete Nyanchoka kutoka Kisii. Mimi ndio regional chairman, tena ni national general secretary. Saa hii tunataka watu wote mujitolee, muweke majina yenu aende kwa serikali. Ejetari ntunde ntangania se kiombeke kya Mau maiga yo kurwandro bosibora sense ya Kenya gotebu kumana mbachi wakanwa asa bange babo basiruguma bwabo abachokona abachokorolia na obagendrete kubolia serikali kubakana. Ko reporter ya Ndizi TV literana nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Umwanchi murilia Ndizi TV abo
negatia bali babeire bakwegerera obosibole ime yense ito ya Kenya asabano babere bagusabatiga eserekali ebegeko bainyora chingaki anena mono ekero barachie kuirania okoboko guchia ase bali babere bakurwanirira obosibole ime yense yaito ya Kenya. FRIDAH nkiora bokwana igoro yengane ningana yo goichania nga mbarororo babeire bakunirigwa bagotebigwa nga akana chibesa giteto ba visa card bayeruka kuno kunirigwa gwekerengo kwa igoro mono lakini kolende ni metinga serikali ne chikoimukya egetambo kiru nabo igokoenekya nga ngobakanire FRIDAH naende bono maite abakunguza gwa bambulinga ngakyo kumanyanga oyo ne aro rwandeto bosibole no ne aro tarwandeto bosibole kyagera ebyombe binge byabere bigwesokinga nintu twabe tukurwandero bosibole nchira kyoro kinga eserikali nyane ko ometebu na inche job ne myake yiga yane tingwesokia ntebenga na rwanderete obosibole emyaka nero ngubwatiere ko kyagera nga abantu bali babeta bakurwanero bosibole myaka yabo yarachire igente getanganinga getengano ni myaka ikora bwatigwa anande bamenya kolete ibintu binde bikoroke ngama ene mbabete bakurwanira ubusibule yes nebendrete obutuki weme bo korona bwo kumanyanga oyo nero rwandirete ubusibule matera baranyolenga mbale balenge kwa abasongo okoboko mbale bali kubabwatesia FRIDAH ende bacha nindu twarwandete ubusibule ase igone bwendete nabo gutoraba manyanga ainimo ora rumugano ngatukwa ubusibule bwakurwanira tademeganirire kitaro kero mondabo li FRIDAH abaranyoro maite abange by the way na barabe bagwesokya baende bakwanira abayiga bagoteba nga barabumba bete bakurwanira ubusibule abatebi inkikerito ango mugano na kiyarenge onyore ngamba bwata abakenya nabakora ande asechibesa chire by the way abakenya uko igunga oikabali chinjira chensi banyore chibesa oranyoro muntu ochira bono iru mugano ngetware gukora iga na iga no chikuboboria achikuboboria nyara bwate information yonsi ngiyakoreka ndete chinga kichire ono kolende nimaitenga eserikali nabo igo bakora obotukiobu babwato bongaini boisaine nabo igomba bwate obumanyi boisaine ase barabe bakwenekinga ababeire bakurwa obosemi nabo bakora obotuki bwaime kwenekinga abagochikoegwa engere yabo mbali barwandirete obosibole kali bali baraire chinka chiabo taringa sengenche myaka yabeire menge tengana nche na rwandirete obosibole mbaro babete bakolinga abakwelinga ase bali batoraderenga mbarwanirete obosibole batoroki asemibereri yabo ngamba agetu chinyunyo chiri batoroki chialama chiringa chikoroki nga actually mbabete bakurwanira obose umeto muntu goikara atwara karama nkwagetu no enuro ya karama nkarororo nyakwagetu no enuro bara totebya etoroki nga nkairori metinga obotukimba bogokorekana boimikegima yes ndetone kinga babere bakoinyorwa asengencho emeremo babete bakokora nemeremo emenene mono tugango turalirango mbarabya babere bagoswa ime yomoroberio wensakia emambia yabono ndoche Lydia Mose tenga jambo FRIDAH na job nyakwembia tore na otore na inwe boika amwelio obwe show na Wycliffe Mose rasuku kale botenga koruso Sera tuned live Teresa Kemundo wakire buya job and FRIDAH kuromuranga amo Kevin Nyamwenera otebanga niko ndani kabisa nekerondo chenga Edwin Matagaro Brownio Nchari akotebanga nikiwa Estates of Nyariacho the capital city of Nyamira County tuned live in Rose Michema akotebanga koro Nairobi pipeline omongine Del Monte na Habi Naftal Onyango Jared Oyunge Engeraye Litongo Jared Ouru na Baigo Victor Omondo Miyenda Shila Kemtoka Lisa Wanyatieko Salome Onyoni Barnabas Ratemo Gekonge Zakari Makori Moginda ukugoro kwemba tarasuku Caleb na mashabiki anaonsi pia Ndizi TV awatebanga ENSAKIA Mbuya Dolphin Mora awatebanga good morning Job and FRIDAH. It is another sunrise day our Lord has allowed us to see each other again. We should have to say thank you. Awatebanga happy day to my children, parents, friends, all fans of Ndizi TV. Without forgetting my enemies, may it be a blissful day.
to them, I am in from diaspora. I love your show. Kaisi ya misi ya kenga bwakire buya Joban Frida Nakuru bwakire buya mama watoto aboke mwaka Charles Ndieki aboke Clofaz Momanyi aboke Steve Kerage aboke na kwambo ujumbe tusaberane ama ya kera lituko. Kerondo chinga Ocharo William agatebanga good morning watching in from Kisii. Naboigo nere umudirector wetu naboigo umushabiki enambaye ya mukuru wa ase chinse chiri cha mache ngumbu Kennedy Gisemba agotebanga bwakire. Ngatenga abuna bagendete kulika ujumbe cyabo ase mambia rero kwenekia nga babere bagosoa imeyo morobiri w'ENSAKIA bono mambigo mancho muri to kunyirenga agendera gutobwatia sinse mochi chimitanda ensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sense meri ya YouTube gwetera Ndizi TV News nabo gwetera ase namba ito SMS 0792192834 nabo usanga na into kerengera likyao gwetera ase namba iyo ensemeria ya WhatsApp mo asinge nchono je mwancho muri Ndizi TV ebiro nigo byandeta ko mnyoka kegima naende nigo bono turajiko swa asentunda yakebere asikegere tambe tuto kumulekera ensemo ya magazeti kuna botambe igo na baiti gwetera gazeti ya The Standard na wigo Frida abaiti gwetera gazeti ya Nation asiga tubasa gusuka asinge ncho asikegere tambe yatarashomia amaduka kwena tore na magazeti. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito vaikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime laboratory ya Dynapath nige bwate evirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokori bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo sangu tangu kuna unarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari itumu na atoro kulida marwiri na malaria kulida sukari tupima blood pressure kupima kidneys kupima liver function test zones laboratory nkuru barobokoreri buna microbiology clinical chemistry hematology cancer screening histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV brucellosis gose oburwiri bw'amabere arthritis na yandamange boigon korenka bare omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ine kwa beri gukoria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ibyo gutoka imiyomo cyo Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo cyo gutumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga
chi electric motors, chi generator, air compressor, water pumps, chi battery, demolition breakers, submersible pumps, welding machines, chi machine chogosona, car wash machines, electric routers, diesel engines, lawn mowers, total tool and machineries, chi engine, egatia chi machine chinde chinyinge. Batalira seduka yabo imeyomo cho Kisii. Asebali nene kurutinsamu cha Kisii kogenda Kisumu. Azamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6. Wigo, urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cho Kisii. Na boku bakirisi mgwetara stinamba chabo. Gusii Star Shop. Nedu kore gene, asoko gule bintu bikutumeka sige kege tambe. Asiri gulidense. Ajereda. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo ikoba gokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye cyanga cya KMTC egatiyo bokorera ibonde obunge nikoba gotoka asamagacho abaraka building imeyumu cyo Kisii ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali no barema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bw'ukwegera na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible cinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwegirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo mu Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigokire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumu Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo cyo Kisii ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetara chi machine chekerero cy'ubumanyi bw'igoro bono nkwanjira bareti insurance ko bwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo cyo Kisii nigo bagotoka angene dukene ne obonchorera ya Shifling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asamagacho a Balfour House
Kimathi Street Mbarabare na Java House. Asamanke onye koganetie konyora obokoreri asomochio Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyo mochio Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Abana batoto, abana ba George, abana batoto. Nakikiagerenya boka amenyire ga ando tibono ngoja kutoichoreria ara abana aga Niandike kesho. Niandike kesho. Hii wataipenda. Kuna wakishingo mechumuko nyakolikanga ichiko baira. Shuali azilipi. Sasa ni nini mnapata kutoka huko? Nafikiria kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Mukaya aka Uncle Stars. Mimi ni msanii. Abana sai no. Changa cha kuboda. Mukaya mitomo chandete. Mabeketa majoko. Ayega ngorega gonya gotera abana bachochi abana batota abana abo banyene no bwatnya na abana. Eduka ya Himani Traders and Distributors nige konye ebinto au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigori lya mabuko ebyo bakonya ase nchira ya wholesale na boigo retail. Ngonya barechi calculator ebinto bigotumeka ase omuremo bw'esabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay chi tapes chi manila papers chi register chi aina au chi notebook chi kalamu chi pencil egatie binde binke boigo mbabwate chi stamp pads net file chigotumeka ase chiabisi laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals emepira na boigo chi net chigosori nchiraroro batarere ase duka yabo eyo gotoka Mbarabare ne chiabisi cha NHF angine gataseni kya mabuta ye chigari kya Rubis goseki kya manyekanete buna Kobil asamanke na boko banyora wetrase namba 0722946444. Ria Team Himani. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chezi chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Amariogo yemete nigabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenya wetrasa marioga yokurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora marwaire manke ande kara wajine ntobwate chi machine chigo kumureka chiaro rangi KERUBO
tigo kumureka umubiri umugima gwansira umutu mpaka inse na ikigo toteingi kerubo bya marwaire kiobwate twamanyaga kwa mariogo mwana abandi mashini yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simu na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde bagwenire igo totwara bwoba bunde bwese akara bwakire ese kwaranyura mariogo munali ya nyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanjumulia Ndizi TV ngokwale nibene ansentunda yende ime yomoroberio obwensakia kuna botambe nigotoko molekera asentunda yatabere ayairo bolito ase ensemo ya magazeti egazeti ya The Standard na boigo egazeti area ya Nation Korende tutarachi komolekera ayaire obolito ensemo ya magazeti agotora komanyanga itikolia rero una botambe etichikane etoko batoko molekera amangana alengete chiko na boigo amangana gandracha imense to Kenya anamono ase orogongo rwa Gusii litikulia lero ni gotora chikomutwara omogeni okurukunga Gideon Migiro oyore umunya kiroko wekiombekeria ketenerete lichiko LSK ase orosagia rwa Southwest branch Frida tumanyango ntopiki kitora batokumulekera ntochiko kwanera libaga ekiombegia LSK kerete ase okwegerera ekatiba ya Kenya igoma nchumuligereria keroto gochusanga kerokera irabege koraga enseyemo nenusi abono mambia nobe kogosanga na intwe asobwagale na bigasobo ime abago nabokobolia liboli liago kubwatikana nobokoreri wekiombeekio gya LSK ilibagaki irirete ase ogwegerera ekatiba ya Kenya igoma nchumulia chikoraga chinsecho nabotogosanga amange toende emasemo gwika ase amagazeti egazeti ya The Standard nigo ndoche engana eirobulito ase epeji entangani nigoro yogo kinawe kerengo kyobukurumi ime yense yaito ya Kenya ase wikirabono iga Kenya bereo kina ase kerengo kemerongo etano nebere ase emia kucha kurwa aso mwaka wichirububere nemerongo ebere nebere ase muntu atakire korwali yaki iriyechibensa chiribu isano nemo wethani chiribu isano nemo asikolende chingaki mwaka wichirububere nemerongo ebere ne tatu nigo omuntu ali gusabwa ali yaki riyechibu ikominemo achimia isano nemo emerongo ebere na isano elinde kwene kinga nkonyorare obokoreri engana ene kininga nigo obukurume bwabere bokina asekerengo keigoro bwe gazeti ya The Standard igokwanira igoro yenga yokohenwa kwaye Rita sinina lituko legoro ansi abantu abo babetabikira nabo igokorwa amagomba bucha sinke yunabo igo amaskani jomo elion wewe gazeti ya The Standard ni ukwanera igoro yegati yabonjeria abagendrete kwimurunganeria ogokina ugwekerengo kiebango ngana bekwiranga abange babo mbaranyora nonya nemesigo yabo totele asigazeti ya The Standard na mange amulekeire igoro yengana
yekiombe kegethenegete enkoyo ime yense engimagia FIFA okorua maiga yokorua a warning gotia ase abakenya nga na baratwirirwe gitambo kirose goteni wa onyambali gochwikerania amachiko abanda taina ramurekeire ase gazeti ya The Standard page nintangani omwanju muri kirango kwira goike gazeti ya Daily Nation page entangani nigo emurikirete ngakibono obukurumi bwabere bokwira emeri asense ya Kenya ekerobane getinga kolengana no gotukibwa bere bogokorwa n'ikyombikeri igyokurwani obukurumi nigo babere bakoyanekia nga kibesa average kibesa kiricha average omonto abereka gwakana nkorwa kiribu 11 chimisano nemo ne 25 na isano oika chiribu isano nemo chimisano na isato 50 nemo na isano ase omwako lia obeire kugwita manchu murigeria se page yentangani ne murikerete county echabere chikwene kigwa osase chinsemo chabere chikwene kigwa obokurumi anene ase ensemo yechiwi sector Kertura chikoba toko igore page ya kanene ya gatano ndobe toko murikiringane iyo asobwime boiga samangana alingete chiseme nigo emurikerete ngikibone serikali yaberige kubwata ka bilioni 30 egochia ase chiskuru na boigo chi university elinde gosira chiseme na boiga se page yentangani nige murikerete ngakibono ebuse amatobe embura egendereta koene kigwa asensemeri ya basha chingaki savali rari egendeta koene kigwa sinsema chirigo sekuronera asensemeri ya safari rari na kibone bitango byabere bikoene kigwa elinde goikerania omorobilio o safari rari boiga sepeje yentangani nige murikerete ngakibono serikali yabereke gotuguterare chinkumanga oboyo botali oboikeranu mbole asense ya Kenya akaro kurigeria omanchu murigeria page ya kabere nigo emurikerete ngakyomoyega obetego koene kigwa ase enka yabo ita tinina ase okomoenia onyegosira omurikibwa mangana ase egetaseni kia NTV naki abantu ababete bagwikirana sinsemecho elinde korwa amagombabo na komoenia gose komoa esko yaye iyomoelio boiga se page ya gatatu nige murikerete na kiomo eso berego koene kigwa gochia ase chiskuru na boiga chi university magega ewizara yechisemi kubwata ka chibesa gochia ase chiskuru icho chichirabe kigosira obokoreri asensemeyo boigo ase page ya gatatu nige murikerete naki aborki wababete bagosiria obuguma bwabasensemeli magega yebas ya Moi University konyora omubasukano bwipara chingaki bale kogenda a trip ase page ya kane nige murikerete page ya kane ne ya gatano nige murikerete ngana yobukurumi asoboime na kibono chi wizara asigosa sense moyo bokoreri bwe serikali na kiaba Kenya babwateguru benene yo gwakana aliyaki elinde konyora obokoreri omanchu murigereria abnongo kolera amagazeti yelitkolera asensemeri ya Daily Nation toska gazeti ya The Standard page ni akabenega kwanera igoro yechinkwana gotaikerana egati ye serikali na boigo abanyagitali bagandrete numugirobo asengenjo nigo ensemo yekyombega ke MP dugetabete gobisaneka ninjira ya serikali yabete gekurigereria amangana abo nabo yokumulekera asibono abarachi kugenderera umugirobo asukira onega niko umunyagi nigo
umugiro yora gokugendera ingana bekwirira abantu abange gocandika tuske busuika se page ya gatatu nige ukwanira igoro yomo yega boko moeni alitko igoro ase abari kibamana maya abakoli emeremo beserekali abana sasa batawikirana ase enkayaye una enchera yoko moeni nabo igokumuinyura una oyorenge umuralia wengencho kihima oyo bede kuna amagima abange y'abantu nabo igwa koba oyo lenge okora mirimo yae asenchera yobo ikeranu toske busuka se page ya kaneni okwanira igoro yobo kurumi asebone otebanga nigo bono iga akora kananga obukurumi wabeire ase ensemo yaba Kenya babere bagitabera na obukurumi natebanga nigo bukurumi obu wabeire bokina ase ekerengo keigoro mwanchumulia Ndizi TV ase unanaika wataigwa berokina ase kerengo kiemerongo etano nebere ase emia kuruwa su mwaka ulia oetawikera bono iga ase bono iga obukurumi bwanda dokina ase kerengo keigoro ase bari babeire bakurigia emeremu babiri bakana chi no wakana chibesi nyinge mpaka wikera banda wakana wetani chibesa chire chibye emya emerongo etano nemo na isato wetani 160,000 ndekonyora emerimo abande babo bakurwa chibesa wikira nonya ekiribu emerongo ebiri nikonyora nga none eliye kurukunga abstract abaskali nabo nigo abantu bekorokana ngabagwakana NTSA ekerenge kenene kibango yene konywa emirimo aboige ensemeli kigambiro ensemeli ya Kenya Bureau Standards county serikali county napo iko akiombekege komulikira agekwana na umodero kelia ya Kenya Patos kusika page ya gatano nemo nigo serikali gwetera chinga kichinkongu yemaga yo yalibira gocha anamono igoro yokoni wako boyo botali oboronge kutia asabalimi ase ensemo elia ya serikali inse ya mwanziri bobore mimitika lentura tabanga nigo abalimi batababwenda tabatige batabanga nigo bakoigeri uboyo babupima na maisa tabanga uboyo mbombolyo buya atabanga tigabaye uboyo bopimwa ase ensemo elie kumolekeranga obuya abose enseme yo uboyo ni bakumanya ekene igoro yengane ase enseme yo ensemo ya Fred Gumo yo kabeire omubunge Westland atabanga niga barimi abanga babiri bakugora obuyo kolende kerbawe kankabanyoranga namaroba asibono yenganeye yabere koleta akungwa sencha endagira kuchukubra sama tuko abosyo neserekati kuchukuira yetambokero kyabanga tuskoso ikase page ya gatano na gatatu nige ukwanira igoro yogo chandeka kwa bakenya bekerengo yanse maiga yokonyorwa kubwatu kwa uchikontina chimia isano na isato as airport eri ya Mombasa ngana bekeranga abande babo utanyora emizigo yabo unebende tobigana wakumurunga nege no ukina uwekerengo ukibango ngana bekerera barabugo chandeka ase anene mono tusikubusika se page komi niko ekyama kya ODM ekyabeire igieko gekorage byara useko mochia bali bagendrete ko na siasa chuchuira KERUBO kya Raila Odinga tabanga ngane inabera chukuira owateka ase kyama ekigodium nabo igabaremba bwendrete basike bora Raila Odinga nabo igo batigi amangana yoko gendra koralinga na baracha soke asengenju wikera bono igatara bagakurwa asegoro kiria sego bakabamerete ko kiria mabe bagwendrete baite obote elinde bana na chinga kichinyoro tusko ikase page komi nemo ni kwanera igore chinchera chiogo siria amangana ali ukoramana asemitanda na oyo kuzirana amagena asekoro chinga oyo kera nete asumo yuko yu nezekeni mutua Vice Chancellor Ukabal University Hendrik Kulagat na bageni bande moye go beta go kwale ni gwa ensemo area ya Kabarak University
twagete gukwanira igori chinchera bara bausirana ibindi gustiria okulimo nabo igo okungainwa ase emitanda mwanchu muri Ndizi TV page eyo ikominemo no inkingo cyukorera kumulikira NCMA magazeti ase kolete onyikora kandi kwimanya amange nabo kwigorera igazeti eri bwanchete ebinde babo gosomera nabo igo aobe kukwimanya amange agendrete inse eito ya Kenya. Kondo mancho muri elyanko manywa nga omugeni tobereka wikirana ase studio na ndendo soko bato gosanganere ase gekeke kerebo siolyo rabeka gutumanya amange igoro yeli bagari ya Law Society of Kenya lirete ase ense ya Kenya linda kwene kyanga nkorwanira lego senkwe igirerere ekatiba ya Kenya. Omancho muri elya tatosaso mutima komoke igoto skatonyegera ntuchiko bato kwirana ase gekeke kerebo sio elinde tobeto gosanga amange.